Vula amehlo. And open your eyes. Your name is Jesus. Foundation of my life. You're the foundation of my life. You're the foundation of my life. I cleanse this Jesus Christ, my Lord. Jesus Christ, my Lord. space. Zizongikopa lezi zinto lezi. That's why ngathanda ukwenza izinto zami. Hayi. Eh, bazongikopa, zabona omunye sekayenza. Now, it's not just the salt. When the prophet threw the salt there, it is the weights Amen. of the prophet. Amen. Sifahlo sena sitshisa sibila. Motjhiso o ile. Uzwani, mama? Bekuluma, manje sekungcono bekuluma. Ha? Bekuluma. Ngokuluma. Bekuluma kakhulu. Kuluma ngathi khona into engenayo so phakathi nengihambayo, but ngingaboni lutho. Bezihamba nawe zikudla. Unayo indoda? Nayo umuntu engithandana naye. Loyo muntu ubekezela ubunzima, umbonge nakasanawo. Ngoba uma ungena ekhekheni elinje kunama complicated. That's why omunye umuntu athi that I date a man, he doesn't come back. I date a man, athi mina ngithandana nabanye. Ngoba ne biscuit iyatshintsha tshintsha. Nama size wayo ngizojula manje. Ngesinye isikhathi ibe inkulu kakhulu, ivuleke kakhulu, ngesinye isikhathi ibalance, and ngathi unomunye umuntu onento engafani naloyo. Are you hearing me, church? And then kunabomama abathuka ngezinto abangazenzanga. Ngenxa yalezi, amanye amadoda uhleli nje ngoba uyakuthanda, akunamnandi nix awuzwayo. Uyangizwa, bomama? Amen. Uhleli nje. Abanye abobaba kunomama uhleli nawe noma wenzana kakuzwa next, usaba ukukutshela, uzozikhalisa, akuculela ingoma engekho. Angifuni ukukhuluma, sinabantwana, niyangizwisisa? Athandaze nje umthandazo ukuthi uqeda nini, ngoba uzama ukwakha. Uyabona lo mlilo mona uhambile manje, so amandla sekhona, azange ahamba amandla. Kwasuka nje i-TV, kwasuka ini, ya, kwasuka nje i-TV. Mama, uzongilungisela umnikelo we-3000. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Pastor Mboro is doing the unthinkable lapha esontweni, uthela abantu angingathi spray lesinani ngase sinemagwebo nasawutumbo ngisawude lokwana kumbe yabentani guys, uyabahlikihla, and people are saying ukuthi why nilandzelela labafundisi abokwenta leti thusa-ke emasontweni. And funny thing ukuthi umazalwane bavumela yonke into oyisontweni, ngisho ngathi bodla tshani, siyakhumbula tshani bake badla bana sesijek banatha, as long as nje uzitibita nge-man of God, ah man, they're gonna do everything lothona abayente. So people are just saying ukuthi yini le Mboro labentisa yona manje laphana esontweni. People are saying ukuthi guys, atintofa ngalenye ilanga nifanibukile nje, nifanibona, because how can you agree to such nonsense esontweni? Please do comment what you think below down on the comment section. I'm signing out, goodbye.